Feknai manino kebengai lukosi jamong banglina ni bagai tabuk hinke thongkholawo ongkhorka röngnokni röngsröngnai rok krak shalo feknai manino kebengai juda khe sijamongni tangbatang naharka Bojong Higher Secondary röngnok bai Bijoy Kumar Borirokni röngnokni NISS unit rok juda khe röngsröngnai rokni iyako placard banner tei dalbidal sijamongni khorangte sawoi laharo ongkhorlaikha Borok tongko songlugurokni thani feknai manai busuk derariwi man chini sakno aborokno khorsakha tei sikla chalairokno feknai mani bai haksal khe tongnani bagai kobokha röngsröngnai rok kwrung lahar himgrungkha tei feknai mani bai hasal hoda songjawi tisanani bagai kok pirkha borokni kok wngkha feknai manai khoroksani langmano sibi deraria khongsa nokhung tei hodanobo derarinani lamao sotono hinai saka röngnokni bwkhaktui saka hodani barjano yachaknani bagai obotoi sijamongni tangbotang rok naharjakha hinai স্কুলে ছাত্রছাত্রীরা আজকে র্যালি বেরিয়েছে আমাদের নেশামুক্ত যে ভারত এবং নেশামুক্ত ত্রিপুরা আমরা যে আমাদের রাজ্যকে নেশামুক্ত করব তার জন্য যে কোনো ভালো কাজের এবং ডেভেলপমেন্টের জন্য যুব সমাজ এবং ছাত্রছাত্রীদের অগ্রণী ভূমিকা থাকে সেজন্য আমাদের বিদ্যালয় থেকে আমরা একটা র্যালি বের করেছি।